A o le faaliliuga lea i Revised Standard Version e mafaufau ai ai, faatusatusa i ai faa-Samoa. For as we share abundantly in Christ's sufferings, so through Christ we share abundantly in comfort too. E mafai foi ona ona sui le upu Samoa lea o le matou i le tatou ina ia apply ai ia tatou i le upu lea. Aua o le isi lena uiga o le suinauga lea we. E mafai la ona faapea foi, aua pei ona tele ia i tatou o tiga ona o Keriso, ua faapea foi ona tele o le faamafanafanaina o i tatou e Keriso. O le manatu autu, galulue faatasi pea, tusa pe i ai puapuaga. Ia tatou tasi pea, tusa pe i ai tiga. Ma galulue faatasi pea, tusa pe maasiasi ai, maosiosia ai, maulagia ai e tagata, ae ala ona tatou faia, leai lava se isi, ona o Keriso. Pei o lona uiga, e le na o le solo lelei o le olaga e galulue faatasi ma faifaimea faatasi ai. Leai. Ia atili ai ona galulue faatasi, galulue feoeoeai, galulue felagolagomai ai, pe a feagai ma puapuaga ma faigata. Ona o Keriso. O le mea taua lena. O le amataga lea o le tusi e lua a le Aposetolo Paulo i le Ekalesia i Korinito. E pei lava o le amataga o isi ana tusi, a vaai foi i ai Korinito muamua, Kalatia, Efeso, Filipi, o le amataga lea. A o le mea lea ou te fai atu ai i le amataga o le tusi lea, na ona uma le faatalofa a le Aposetolo i le Ekalesia ma le Au Paia, le Au Paia la i Korinito. Ofoina atu le alofa tunoa ma le filemu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Toe faafoi le faamanu le viiga ma le faafetai i le Atua i Lona alofa. Na ona uma lava o le faafeiloaiga. Togi atu loa e le Aposetolo ma le fuaitau lea e i ai le upu puapuaga. Fai mai le fuaitau lena e tau ai le upu lena i le Tusi Paia Faa-Peretania, In all our suffering, in all our affliction, in all our tribulation. Ia, faapalagi uma ia o le upu lea, puapuaga, tiga, faigata, i o tatou puapuaga uma. Puapuaga uma. E le na o se tasi se puapuaga. O le fesili la, o a o tatou puapuaga uma ia? What are all these afflictions that we have? I le vaitau o tusitusiga a le Aposetolo i Ekalesia ia, e foliga mai o puapuaga, tiga, faigata, sa faafeagai ma tagata o Ekalesia i na po, e le gata i le tu i fafo i le va ma faasalaga a le Malo, le Malo o lo o tetee, tetee i lau kerisiano. Malo e mumusu e o atu ni talaiga a lau kerisiano. Faasalaga talofa e, e oo lava i le oti. Faasatauro tagata. Tau mamanu feai, mea na tupu i aso la. Tutuli ai le tagata faatupu faalavelave e o, tulou, e fasioti tagata kerisiano. E le gata la i le tu lena, a o puapuaga i le loto i fale lava o le Ekalesia i Korinito. Le va o tagata lotu, le lē galulue faatasi, le lē tapuai faatasi, feeseeseaiga i tofiga ma valaauina eseese, le lē fia sese o tagata, le lē fia toilalo, le fetuiai, tautuuai, ma le faasinosinolima. E le gata foi la i lena, feagai pea ma tagata i aso uma. Le oo atu ma le pai mai o le oti. Faataotolia i gasegase. Le oi o tagata i ma'i le togafitia. Le paulia ma le le ausia o ni miti ma ni faamoemoega sa faamoemoe i ai. E se maota le tele o nei mau puapuaga ma tiga ma faigata. Ae tou silafia le aso o puapuaga ma tiga foi na o lea e feagai ma le Ekalesia i aso nei. E oo lava foi i nai o tatou Europe. Ia pe a tatou o amata mai la i o i le Ekalesia i le Middle East. Silasila i faiga a le vaega o lea e taua o le ISIS, Islam State, le tetee i tagata kerisiano, le gata e susumu o latou falesa, Iraq, Suria, Sudan, le tele o atunuu i na itu o le lalolagi. Fasiotia tagata kerisiano. Libya, o le amataga o le tausaga nei, sa sau ai foi le news, tagata pe 20 ma ona tupu, o la e faatootutuli ma ufiufi o latou foliga i le lanu uliuli. E se faauta. Puapuaga, faigata. Ae tou silafia a o taua le Middle East i Suria, taimi o Paulo. O le tasi lena atunuu lea sa alu i ai a o le igoa ia Paulo i Saula. Ae sa alu foi e tetee i tagata kerisiano. Le mea lea na tupu i le auala foi lea i Gosao, i le laumua o Suria i Tamaseko, taia ai le malosi, le malamalama o le Alii. O le ata tatalo, o le mea la e tutupu i na itu o le lalolagi, ina ia taia pea e le Alii tagata o lo o tetee i le talitonuga faakerisiano. Ia, ae na ona liua o Saulo ma igoa ia Paulo, ia silasila i le tele o ana tusi i tagata ua faamaoni i le Ekalesia, lea la ia ma tusi lea, maua ai tatou matua. A tatou oo mai i Amerika, tagata faatupu faalavelave, le mea lea na tupu i le leva atu foi, le tagata ua alu tulou, tafana tagata o la e totonu o le falesa. Puapuaga ia, le faifeau ma tagata o la e suesue le Tusi Paia. Puapuaga ia e feagai pea ma tatou. E le na o le lena. Ae ese foi la nai a tatou puapuaga. O lea e feagai ai le tatou lotoifale, le tatou Ekalesia. Na e silafia, o lea foi ou te iloa. A o puapuaga na tomumu ai tasi tagata lotu ma faapea ane, Ana ou le Ekalesia, ou te le tigaina ma puapuagatia. Talosia tou te le maua i le lagona lea. Aua talofa e, e fiu lava e fealuai ma sua i se isi Ekalesia po o se isi aulotu i lalo nei se filemu, e le maua. Aisea? Leaga o le filemu o le Atua, o la e i ai faatasi i tiga, puapuaga ma faigata o lenei ola, pe afai o lo o tatou talia pea Iesu Keriso. Le uiga lena lau soe o le fuaiupu lea ua avea matua, aua e pei ona tele ia i tatou, tele ia i tatou puapuaga, ona o Keriso. Ua faapea foi ona tele o le faamafanafanaina o i tatou. E le faamafanafanaina se isi, e Keriso. O lona uiga, a o avea o tatou puapuaga, avea e fai ma tino e tasi i puapuaga o Keriso, a o tauave e Keriso o tatou tiga ma puapuaga, fai ai ma sui o tatou. Ua silafia, o le finagalo foi lena o le Alii, ia tasi i tatou, tasi ma Ia, e pei o Ia ma le Tama e tasi. A tatou faia lena, ona tatou maua pea lea o le filemu. E. e faamafanafanaina ai pea i tatou. Ma o lena foi le filemu le ausoe o lo o faamafanafanaina ai tatou a o feagai ma le puapuaga. E le gata ia tino e tasi ai tatou ma Keriso, a o le isi mea taua, ia tino e tasi ai pea le tasi tagata lotu i le isi tagata lotu. E i ai le faifeau o le 8 seneturi, o lona uiga ua leva, leva, le igoa ia Tertullian. Ae ui ina leva, ia ua leva foi le upu a Paulo lea ua avea ma matua. Fai mai le upu a le tagata lena, le faifeau lena, o le upu e fesootai ma tiga ma puapuaga o le au kerisiano. Fai mai lana upu, The blood of the martyrs is the seed of the church. O le toto o maturu, o le fatu lena o le Ekalesia. O le uiga o le upu maturo, o le tagata molimau. O lona uiga la i i o le upu lea, o le toto o tagata molimau iā Keriso. O le fatu lena o le Ekalesia. Ia, matau mai, o la foi e taulagi e Moselame, fai mai o latou maturo, tagata ia e o faatupu faalavelave. Leai la, e ese la ma maturo ia, o le au kerisiano. Leai, o le toto o tagata e molimau iā Keriso. O le fatu lena o le Ekalesia, le fatu e tupu, e ola, ma malosi ai le Ekalesia. Le amataga foafoaga a le Atua, uluai tagata, le uluai fasioti tagata na faia ia Lauso, Kaino ia Apelu. Fetalai le Atua, o la e alaga mai le Etene le toto o lou uso. E le uma. A o le mea taua, o le toto lena. Toto e e maliliu ona o Keriso, e tupu ma ola ai pea le Ekalesia. Mo tatou, e le tau tulia se i faamaligiina lou toto. Leai, ona avea ai lea ma fatu, e ola ai le Ekalesia. Leai, ae a? Ua mafaufau lava i le tautua foi lea e tau e tatou aganuu. O le a le tautua? Tautua toto. O lau tautua toto, o le tatou tautua mo le Alii, a o le tautua e mafua ona o le toto o Keriso. O le tautua e faafailele ma faamalosia e le toto o Keriso. Vaai le taua o le mea lea. O lona uiga, e tupu ma ola ma malosi ai le Ekalesia. A galulue ma avea pea i tatou ma tino e tasi, tino e tasi faatasi ma Keriso. A o le toto na faamaligiina i luga o le satauro mo lou faamagaloina, mo lou laveaiina, mo lo tatou faaolaina. Taualuga ai lena faaolataga i le maliu ae na toe tu manumalo, ina ia le fano lava se tasi, e te le fano, ou te le oti, pe afai e faatuatua pea i le Alii. Viiga o le Atua 349, ua tasi le faavae o le Ekalesia o Iesu le Keriso o le Alii ia, na afio mai i le lagi na maliu tiga, ia fai ma tomiola le toto lea, le toto aoga. 349 le viiga o le Atua, tatou ese ai.